Worthat lang so ser dihun aklam along. Ingdeng pli karbirang asar amay ningkan esek amay pi mesen pen kapachun pon. Kaji Ronghang Pi Memorial Inspection Banglo Kedam Atwar Kimi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Ari Dengpen Kang Pupon. Chokiola SSLC Examination Center along Sitame Mesen Pen Cap Asatlang Pajutpon. Pam Sande ke paman ponji aphan Langnirja Baptist Fellowship ahin pen Cisik Cedang Pon Bomlo. Nelibirta Thanbang Sondro Singh Rongpi Aphangsi Bisonat Karbi Live Kelangwer Kaching Honara do anaphan Kardom nang pajiriglo Kardom. Tangna pini arsik jitla pen sodda ka birta nonang ton pen arjikcha. Worthat lang so ser dihun aklam along ingdeng pli karbirang asar ame ningkan esek ame pi mesen pen kapaman pon. Ingdeng pli karbirang asar ame ningkan esek ame pi kecheng si asayang deng lake ada porpai nerkepra achiti mapor malom karbirang asar ame alama ingtur pondo. Lapen porpai sir kep apor malom pen ser dihun aklam pen worthat lang so ahitia long an ar muka chejeng asai deng pondo. Rongasarle awete rongta chikimone lason sepini habar ingkoira trok chelang petpen rongasar pangtang nang pusi worthat langso ser dihun aklamalong mei ingni ponlo lapen ke traditional village council mateti hekpen TVC sitame pangtang rek nangji lapen rongasar ajakong ansose pangtang ponangji pura pini nijang karbenglong worthat langso ser dihun aklamalong ingdeng pli karbi rongasar ame ningkan esek ame pi ali racham lapen mesen pen paman ponlo. Pini bangso ingdeng pli karbirang asar ame ningkan esek ame pi kapaman ponalong. Alohi sarpo aman pen kacetong dun lake Karbenglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Iam Mongol Singh Timung MSc Prabha Chandra Taru Elvin Teron Phapangjang Alohi aman pen kacetong dun Ram Singh Ronghang karbiricho lapen Ari asang ho atum pen cetong dun si Meyalong RD pidunlo. Bangso karbirang asar ame along kacethan kacimum pon lake puhenlo sopinso atumaphan manpeng kacipi lake pohu lapen sarlo atumaphan jarong lapusonsi manpeng piponangji puta than pachinipon lapen ke rongasar kosonsi jakong kacepati nangji ma lapen kosonsi ke claim ke dam nangji ma puta arsik jit pen cethan cemum padopondo lapen karbiricho pen me along lam ke than tekang ke lapuhenlo kheilong rilong pat sita me cherai komvek nangji rongasar pen si rechomi ji sita ke thedun lapen ke honghari pualam the klar dak pen than pachinipon honghari pukali honghai kiri pualam the thengpi thengprang aphan sitame ili karbiatum ke ardom de rajoksi honghai kiri pusi than pachinipon lapen puthot Karbenglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen lam ke jai pon thuke ningak long pen si nangcherap chito dunji customary court abang ke session along sitame cheparai adlo puta than pachinipon lapen village council along a chairman lake rongasar si cholongpo lapen anparta karbi rongasar ame along ne dotik ke nangcherap nangcheto dun verji buta hadak kachitong dun rongasar doan lapen rara tuma thengno lamchak chipipon saramai ladak sel dihun aklam longsi pining talon ponno lapen niliphan nang chuhang si alisar poisa pen nirang chetong onno lapen ke Karbenglong Autonomous Council pen arona ting pen ke hokpon je customary court latame niltum claim pon bomlo lapen prabjim pen latame mitigation pipo pangdak monpo lapen village council tame Karbenglong Autonomous Council pen cheparailo lapen tame governor long sidulo ata prabjim pen ke pichun je bhasin niltum claim pon bomlo lasi lapen ke constitution long ke doan Sixirul arona teng pen, isi pen government pen jengki cethan pen, kapichun je panjang tumta body pon bomno claim pon bomno, lasi pini dakar birong asar, amai long na cetong don ke ning arong olo, lapen ke munon pialang tum, ake mangan tame nilai tumahin pen, tim Karbenglong pen ke, kai ke tame kacarap citu don je pansi body pon. June an mati election ke to ke, July acik lo asinili 7/7/17.
nil semeke dengke kalau sehot date 7 lapen ke aciklota 7 Julai lah hai lapen aningkan 17 lasi Julaian ke pelele la soprang hadi election ke prabjin pendopo turunji malam sir la village council kan la village code la man thana loke la council pen tum ke claim ponela ter appointment ke la so chiklo April la chiklo la songbong si ter appointment pen la song trok atum ele kong song tom phan government pen lak priet tangka ke pije lang teman fix visit ningkan ke thom phan bp po la so pi bang ke alang tum chelong thupo la so tangka kuti sari kuria tangka la so ke non chief minister bang pen tet appointment pi po ramai bukan bisa ramai pinidak saduna klau uthalang solong indengki arbiro saramai itu gini kita jodoh biasanya itu ningkan siang bong diklaim ke dang pan ke chung ce lahing tadi itu kan cimu pamlong lo lapen ke itu ke bang jilang kopia sayang dengsi dengi mah lahir tadi itu tanong lo lapen ke mo me pilong stame ni tum tuhi ka cipara lam theta ni tum mo radang lo jai lo kasini ni tum la nang shot kan pila che shot ke lai lo customary lo pitha lapen ke traditional village council lapen ke ni tum la separate electoral lah itu jadi tum kan truck mang che song mang wamo kasih ni stame ni tum to kan lu kedu akarbi ni tum koirat truck kondensi pen ang bong karbirong saramai indeng klian kecok lo nanti nang tum pini lebang som mailong kacok hal hisar ko tum NPPC angkitan pini nilitum karbirong saramai puni jangahin nilitum mengkana segamai pi kapaman dak botat lang so ser dhuna klam long pini nilitum chief guest ke nilitum CM sar tuliram rong hangmasi chok hapon lo amat nilitum aphan rong saratum phan nangke chak tekang kelapu hello nilitum phan traditional village code labang ke nilitum han prab jin pen election aprang nang pachun pipo pusalang ni nang chak tikang lo lapen ke traditional village council labang ta non government long process voi lo pusin nilitum han nang chak tikang lapen ke un an ke election aprang nang pachun pipo pusin nilitum han nang chak tikang lo lasi nilitum ni hang ni jang akar bi rong sartum chingrum pen lapen nilitum ke alangli CM sarpan ning che thepik lo nilitum akem manga kam jita government pen nilitum ke long nang jason nitum rong saru basartun rong rup sari chalo maron nilitum chi orlong thipji lapen ke tangka maha punon development son an punon nilitum rong asartum chi orlong thipu pu ning thepe sidi tum tuliram rong hangmasi labang sokam nang pachuni pan nilitum chuning ripon padi krim lapen nang tum pini lebang som mailong bang pan si rong sak ni nilitum rong asar deta bang ke nilitum bang pharokre phoba rong asar chitong lo lapen pini nilitum mekar mithur kibi kithi sarpisar phu basa pi basa tepe nilitum chelang pet pen pinia nilitum bang suri pho bak arak ke nilitum chetong pon lo lasi pini bang ke rong asar tu makemanga son an bang ta rong asar tu mekar mithur tu manta nilitum phan nang sini dun lo pinia ni pen bang ke rong asar tu makemang mesen pu bang ke pinia ni klang dak lo puse nilitum pen ning ke thepon lo Nijang Karbenglong Dongkamukam pen Promes Terang Report Bisonat Karbilait Tangde pini adun thwabirta non puthorang ton pen langitha Kaji Ronghangpi Memorial Inspection Banglo ke damatwar kimi kangpupon Singhason habar arlo longnit alang roya kung along kedo Kaji Ronghangpi Memorial Inspection Banglo ke damatwar kimi pini there ne phai thom kebra EC Arni Karbenglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ari dengpen ingpupon tanglo Bangso atwar ke don long pabla ke Singhason local MSC mate Karbenglong Autonomous Council EM in charge Agriculture Land and Revenue Amar Singh Tisol apen achar Karbenglong Autonomous Council Secretary Nirola Phangchupi SES alang litum kamatha kimepen Karbenglong Autonomous Council CEM akang hon kelong ajani silapuson mesen thirkluk cement dhalai atwar sitame selam ponlong loputa ke thekiding thegre seratum chethan ponrinti
Tuni bangso kaji rong hangpi memorial inspection banglo ke damatwar kimi kang pupon ame yalong Karbeng Long Autonomous Council along ke do secretary joint secretary chairman pen danglok em ke do an la pen MSC board chairman atum chetong don pen RD bidon lo Bangso api Karbeng Long Autonomous Council executive meeting sitame kaji rong hangpi memorial inspection banglo along paman ponlo Pinpur pon mil lapuson executive ame council pen angtan ahem along me ke dolong ke dak singhason along si phurkimo along ke chengsi lo buta Karbeng Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram rong hang ahin pen than pachini pon Lapen apitu executive ame juddet api puthot forest department atumaphan bolero pickup truck hum thom bolero hem konglong hum ni sitame pi pajir ponlo Karbeng Long Manjapen Momita Timung pi report Biswanath Karbilai Tangde pini adun thwabirta non puthorang ton pen langitha Lakhain koira phon nilip MSC constituency ke parlo Chokiola Higher Secondary School along SSLC asatlang ketok mesen pen pachut ponno Secondary Education Board of Assam Matethi Hekpen Seba Pen Kepadopon Keb Asatlang Lakhain Koira Phon Nilip MSC constituency ke parlo Chokiola Higher Secondary School along Satlang Ketok Mesen Pen Pajut Ponno Pinpur Ponmin Nilip Ahawar along ke SSLC Asatlang Ketok Adim ke la elong na Labangso Asatlang Ketok Adim la ke Kiram Tang Suri Hinira Krepli aningkan pensi nang cenglo Labangso Asatlang Ketok Adim along Kadokabe Longner Kebalo Charlie Ahematum Chingrum si Toglo Lake Panjan High School, Merabheti High School, Chokiola Higher Secondary School, Assumption English School, Grace English High School, Dokhora High School, Arlong Rupat High School, Lapen, Presbyterian English School atum henlo. Labangso Asatlang ke Tokadim along Kadokowe Bang Pharu ke Thomra, Troxy Kebra ke Thomalo Charlie au Somar Ando. Bonta Satlang ke Tokdon ke Bang Pharu ke Thomra, Hokebra ke Thomansi, Tokdon Long Chotputa, SSLC Exam Center along in charge Dr. Ronjit Ronghang Pen Pachinipon. My name is Ritika Mandal. I'm from English School. My name is Jasmine. I'm from English School. So how was your exam? It was nice, not bad. Okay. According to your expectation, how much marks will you get today? Suppose today is your geography. Yeah. How many marks did you I expect. expect? Then how is your exam overall from the starting to till today? How is your exam? Starting, first exam was nice, but Yeah. middle, it was Yeah. difficult. What subject is that? Math, science, social. Maths and social. Difficult subject. Why is you feel difficult maths offer? I am very nice. I am good in math, but I was nervous. You why? What is the reason for that? I don't know, but I got nervous. Really? And then you, Jasmine? Paper was easy, but if we look the paper, no, Yeah. something is going out of mind. That is Out of mind. forgotten. Yeah. And then according to your expectation, how many marks will you get from? How many percentage will you get? I think 60% up. 60%. 60% above you will get. And then you? Both 60% out. Okay. Then So above all the subject, which subject is the easiest one? Is that one is English? English. Yes, Okay. please. Okay. Chalo. Secengsi bang ke na tum la media bitung da pini Chokiola Higher Secondary School along na tum ka hum report suri aku car pajirik lo kadong asi nelemen la bang ke Dr. Ronjit Ronghang non mat nili arpu la bang ke Chokiola Higher Secondary School long a principal lo la pen ke aku non dak Chokiola HSLC center long center in charge mate officer in charge. Sertang te labang so center long long koan mana school hum koan doig lo ladak exam ke top non. So Chokiola HSLC center under bang ke long ner cap school do mate it feeder school polo ke chengsi bang ke lage Panjan High School lapan pi bang po Merabheti High School lapan pi aku bang thobo dak Chokiola High School pi bang thobo Assumption English School lapan aku bang thulo ladak
Grace Ijing English School, lapan ke Dokhara English School, Koila Mati Along Rupat High School, lapan ke Presbyterian Mission School. Lah, tumsil cap a school, asomar tumsil ada wang pen, exam satlang na tolo. Asante pening la satlang gitu, atum students banggo anak hai doji, pening non itu bang. Total bang ke 373, 373 yang bang, 199 bang ke male. Soal lo tum lo, sopin so tum lo, lapan ke aku 174, lapan ke female lo, mana soal lo tum bang, mana sopin so tum bang I chat, ong chat, tum bang 179, lapan ke aku lah soal lo tum bang ke 174. Labang so satlang ke tok adimalong ha ke cheng pen non am sitame thanga ka siksak avelang lapen aningkan wang sitame akache prek nang dobom lapen kemi atawar anarsit dambom busi alang lipen nang than pachinidun Karbianglong choki holapen Onilson rongphar report Bisonat Karbilai Tangde pini adun thwabirta non puthorang ton pen langitha Pam Sunday ka paman ponji aphanpura Lang Nirja Baptist Fellowship ahin penci sik chadang pon bomlo Arnam lang PMSC constituency ke parlo mongwe be arong Lang Nirja Baptist Fellowship along non ke bangji jangmi pon ni phai cap arni Pam Sunday mate Jisu anong ke the pen Jerusalem kedam labang so jai mek paman ponji aphan arni ke ong pen chingki chethan pon si pini there pon ni phai thom cap ra isi arni kimrang pon si chisik chedang pedopon non ke bangji jangmi po chiklo ni phai cap arni pensi Pam Sunday mate Jisu anong ke the pen Jerusalem kedam ajai mek paman pon popusi nang than pachinidun Labang so ajai megalong kapatir pipon lake NKBA Mission Sub Center Koilamati ahin pensi patir pipon Labang so ajai megalong athepi ke Jisu amen pen ke bang abang ahir jume athengno Mark re isira tok borasir kep lapen labang so Pam Sunday mate Jisu anong ke the pen Jerusalem kedam ajai megalong ka chupapon Ojit teron BTS alang liphansi aman peng pen chupapon Adun tu lun cheto chopapon lake jang et langso Baptist Church amondoli nimarli atuma phansi chopapon lo lapen kero kar chopapon lake DBCYD alang lituma phansi chopapon lo lapen labangso ajai megalong mondoli troxi lapen fellowship ke thom labangso Pam Sunday ajai megalong chetong dunji puta nangthan pachinidun nangkar jiwa pot la nilitum labangso program putha ka bangke kapre ngali non wang bom lo tadi cap Pam Sunday labang so program aphan ni tum si dak sikicha silang nerja Baptist Fellowship along sikicha lo monuli fellowship upang rumpet pen cap ando masila tum monuli tin fellowship pen pu cirung si ini tum labang so program bang pichun ponpo sinon ni tum kam claim cheng bom lo pini pen hoptai si irui dulang hai sita tum claim pon bom lo Masih labang so ke pecun je phansi ni tum pini pen ta cheng bom lo pen polang liga dak ke chak we ga adikon lo ti sang ho Samson ing ti lo la pen labang so organize bang ke itum la sub center pen si to organize lo si lang tum dengon lo aning je parong pik lo rara kam lo sitame la pen ke cirung long tame aning je parong pik pen selang tum labang so program ke chak ni phansi tum chong hong prong lo masih tum nong kado ga we pu monduli tu pen cirap tum bom rong tharwe monduli pen kam cirap lo hai claim pon bom lo penon sa o chair so apo en la kang ni yedim pe ni rason pe ni bench pe ni bunai po alon pipo na pule yo ingwa sing sai lo la hesi chirai lo masila so teng pe sin ton pichun pon po awe sab suwe stame pu ya la ana men pen suri inkora pho ansi do thik pon sila song bong masi pu anam ani fan chorom po anam anong pe thepo la ka chitong ara tum an pen pumula ke yude hur bang sayun proi pum asia estimate bang lan be la ke ni tum anikan bang muning ta son thak si dupu sita ki cha ka bang ke gomane ning hangaling amonduli si pon po fellowship long ta hai monduli long ta hai hala ke ponji kar i tum hendi tum mang si bang chuhang nun po pining ni tum ponji pu son chi chak pon po Ingkela tum pon po masila ka anikan bang si ठीक पन अंधु के फापन ला पेन तुम निंगे थी पेन कचोंगाई पन बांगे कोटे हला अजित तिरोन ला फांसी ला
speaker ke itum thik bon lo anam ania tumu than pon po la pen lun chitu bang da duji lun chitu bang ke jang elang so amonduli pen si lun chitu wan po pen present worship bang ke degrum amonduli pen si bang po saya tu masih alun alam kado pado po saya Karbi Anglong Arnam lang pi pen dipen rodong pi report Bisonat Karbilai. Tang de pini prime time berita la ampen si kang tonik lo. Kadog we phanta kurwang thula pen dome thakme.